Быйыл республика үрдүнэн нэһилиэнньэлээх пууну тупсаран оҥоруу сыла биллэриллэн турар. Бүлүү улууһугар бу бүтүн республикатааҕы хамсааһыны өссө кэҥэтэн, оройуоҥҥа экология сыла биллэрдилэр. Онон бу сыл устата улуус дьоно айылҕа харыстабылыгар тулалыыр эйгэ туруктаах буолуутугар күүскэ үлэлэһэр соруктаах. Олег Колесов салгыыр. Экология диэн киэҥ хабааннаах өйдөбүл буоларын быһыытынан Бүлүү улууһун дьоно үс сүрүн хайысханы туталлар. Тулалыыр эйгэҕэ дьон сыһыана, дьоҥҥо тулалыыр эйгэ дьайыытын, үлэ-хамнас, ырааһырыы, тупсарыы сылын барытын хабар диэн этэллэр. Сааскыттан аҕалаан, оттон Восточный космодромтан ракета көтүөхтээх. Ол туга иккис ступенин тобохторо диэххэ дуу, эттиктэрэ хомойуох иһин биһиги улууска түһүөхтээх. Онон биир өттүнэн биһи өйдүүбүт, бу Россия политиката, Россия программата. Огон аманы хайыр өттүнэн биһиги көмүскэллээх буолуохтаахпыт. Вот Роскосмо кытта биһиги үлэлээппит үс сыл буолла. Биһиги кинигэ таса туох договор соглашение түһэрсэн турабыт. Огон ама мантыкпытын, үлэбитин өссө биһиги дириҥэтиэхтээхпит, өссө кэҥэтиэхтээхпит. Вот онон бу экология сыла биллэриллибитин биһиэхэ эмиэ биир өттүнэн улахан көмө буолуохтаах диэн биһи көрөн олоробут. Улуус дьонун сүрүн долгуйуута ити Восточный космодром көтүүтүүтүн тула буолар. Бүлүү экологическай общественнай хамсааһын интернет ситиминэн суруйсуу граннарга киирсии быһыытынан дойду айылҕа харыстабылыгар үлэлэһэр тэрилтэлэрин кытта сибээс олохтоон кэпсэтии ыытар. Аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ Global Green Grant истэн тэрилтэҕэ эмиэ улахан икки программа оҥорон ыыттыбыт. Тулалыыр айылҕаҕа тыынар тыыннаахха туох эмэ абыдыалы оҥорор да уһуохтуу диэн боппуруоска онно Россия экологическай тэрилтэтин кытта бииргэ үлэлэһиэх буоллубут. Буортулаах эрэ уоҕар ону чуолкайдык быһаарсан бараммыт эйдэмнээхтик дьэ көттүн эбэтэр көппөтүн диэхтээхпит. Ону таһынан экология сылын биир сүрүн төрүөтүнэн эһиилги Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии чэрчитэ буолар республика таһымнаах улахан тэрээһиҥҥэ ыраастанан, хомунан ыалдьыттары көрсүөхтэрэ. Ону таһынан эһиил дойду үрдүнэн биллэриллэр экология сылыгар быйылгы үлэ улахан олук ууруоҕа. Олег Колесов, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа.